Acholi onongo kiworo i wi lobo lung. Acholi onongo kilworo ki lwor maber, lwor me lworo me woro. Acholi onongo gin lutela, pe i Acholi keken. Wun ma wungeyo history, ka wuneno i kare ma kinongo loc kene i Uganda ma munu dong a giweko dog tic madongo dongo ma kilwongo ni permanent secretary, under secretary, commissioner, jo madongo ma pe kiyeri ki kwir, kicimo in pi kiti, pi kwirini, pi ryekoni. Acholi aye gubedo madwong ma loyo kaka weng ma i Uganda. Pe Buganda, pe Ankole, pe Bugisu, gin welgi dwong loyowa. Ento jo ma kiketogi i dog tic ento obedo dwong i Acholi ma loyo ka mukene weng. Ma wan yam wakwano i Makerere, lupwonye madongo me univaciti ma gin aye giloyo dog kwan mapat pat kilwongogi ni deans nyo professor. Polgi onongo Acholi pe bene wakwano welgi, pe bene wakwano welgi dong gidwong woko ata. Icito bot ludaktari kumeno gidwong woko ata, icit bot engineers kumeno, icito i mony kumeno, icito i abili kumeno. Nene i kare ma kicoyo col tyen mukwongo ni gin gube gulee tyen muno me tic i bank me tic i bank kicoyo dano aboro i kom aboro-ni atamo angwen nyo abic gua ki i Acholi ma i kine obedo ladit Onyango Odongo lyelle Onyango Odongo ngat acel i kingi aye dong obidoko gavana me bank me Uganda mukwongo ma ocol Joseph Obiru. Wutye ka winya? I kare mo, pe lok me ot kwan keken, i kare mo tim me odilo me Uganda ma onongo Man U wan peya wangeyo, Leicester peya wangeyo, wan wangeyo mere okena mpira, okena mpira, golo! Pire jo mene wan wangeyogi. Ci tim me Uganda gucito ka tuko ki tim me England me Ulaya. I tim-mi eni atamo dano abicel i tim-mi gua ki i Acholi. Gunongo ni war diyo tyengi, gutuko ki tyengi nono acwele acwele, gugoyo munu rap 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 wa ceng tin munu pud pe obyek. Bene bene kit ma lapwony okot bitek ma wun wungeyo maber, ocito kwede i Ulaya i acakkine ci dong ogak kunnu ka kwan, ocito ka goyo odilo. Alex Ojera obedo i kin tim-mi eno-ni ma yam obedo minista. Jo ma yam gicito loka nam ka nyuto deyo me tekwaro me Uganda, pe me Acholi, me Uganda, onongo gilwongogi ni Heartbeat of Africa, meno nying ma gimiyo botgi. Gicito gituko tuko mapatpat, gimyelo myel mapatpat i wi lobo ma guyengo wi lobo ma pe wacce. Pol myel ki wer ki jo ma gubedo i Heartbeat of Africa Gin oa ki botwu kany. Wutye ka winye wa yo? Wutye ka winyo kit mot ma onongo Lacwec omiyo botwa-i? Ka dong gin ibino i tekwaro, kaka weng gibedo ki awaka madit tutwal i tekwaro ma megi. Weng kaka weng. Ento mot ma Rwot me polo omiyo bot Acholi macalo tekwaro pa Acholi, aboka lam. Kobedi waneno myel mogo kany kun peya wabineno ducu. Tye kaka mo mukene ma myel gucanne acana calo pa Acholi, ma dwong woko ata ki kore ki kore, myel me deyo, myel ma myero, myel ma pe awura. Tye kaka mo mukene Nen omegiwa ki lumegiwa i Bugisu, gin tye ki myel acel dwon i kadodi. Aa, pire tek mada botgi. Ka gitye ka myelo kadodi, wi lobo lung cung woko. Itamo ni gitye ki myel miya acel? Acel keken ba, acel keken. Ento i mewu canne acana, Buganda bene kumeno, myel acel keken. Kadi tin, kadi diki, en myel acel aye gin gimyelo. Mewu canne acana, werwu dwong woko ata.